Książeczkę opracowano na podstawie filmu rysunkowego Wytwórni Mołdowa Film. Autor Arganowicz. O białej róży, która umiała się czerwienić. W mrocznym królestwie wielkoluda złośliwca i jego poddanych, szczurów i pająków, panowała głucha cisza. Nie przerywał jej szczebiot ptaków, ani wesoły dziecięcy śmiech. Troje dzielnych zuchów, żołnierz, myśliwy i pastuszka, postanowili wypędzić złośliwca i oddać jego państwo pracowitym i dobrym ludziom. Ratunku! Usłyszała pastuszka cichutki głosik. Na drodze leżała róża i błagała o pomoc. Dziewczynka podniosła różę, a myśliwy zapytał. Na cóż ci róża? Czy potrafi strzelać, walczyć albo choćby ugotować kaszę? Róża przyznała, że nie potrafi ani strzelać, ani gotować. Umie tylko czerwienić się, gdy ktoś mówi nieprawdę. Na co nam twoje umiejętności? Mruknął myśliwy i sądził, że ma rację. Lecz posłuchajcie, co było dalej. Wielkolud nie lękał się wcale spotkania z dzielną trójką. Chichocząc złośliwie wezwał posłusznego mu szczura i rozkazał. Jakieś marne ludziki zamierzają wypowiedzieć mi wojnę. Zepchnij ich w przepaść. Z lasu wyszła kulawa owieczka i poprosiła żołnierza, żeby ją podwiózł, a ona odwdzięczy się i pokaże walecznym zuchom drogę do królestwa złośliwca. Pastuszka usłyszała głosik owieczki i zdziwiona zapytała – Żołnierzu, kto chce nam pomóc? Odpowiedziała jej nowo przybyła – To ja, łagodna owieczka, chcę wam wskazać drogę. Wtem róża zapłonęła czerwienią. Dlaczego? Gdy ktoś kłamie, róża się czerwieni, przypomniała sobie pastuszka. Żołnierzu, zawołała, to podstęp, to nie jest owieczka. Żołnierz chwycił owcę za kark i wtedy z głośnym piskiem wyskoczył z niej wstrętny szczur, uciekając co sił w nogach. W rękach żołnierza została pusta owcza skóra. A furgon stał już na samym skraju przepaści. Ledwo go zatrzymali. Jeszcze chwila, runąłby w dół i wszyscy by zginęli. Dzięki ci, różyczko. Chytry szczur postanowił nocą ukraść konia i pewnie podstęp by się udał, gdyby szczur nie zaczął się chełpić. Dobrze wam tak, macie za swoje, życzę miłej wędrówki przez nasze góry. Świsnął arkan rzucony w prawną ręką myśliwego. Szczur wpił się ostrymi pazurami w grzbiet konia, lecz przestraszony rumak zrzucił go i po chwili zniknął w ciemności. Mężczyźni pobiegli chwytać spłoszonego konia, a pastuszce polecili pilnować rabusia. Szczur tymczasem zaczął rozpaczać. O, ja biedny, nieszczęśliwy, to nie moja wina, złośliwiec zmusił mnie do tej podłości. Róża nie zmieniła barwy. Czyżby szczur mówił prawdę? Dziewczynka przecięła sznur krępujący pojmanego. Wypuściłaś wroga, nieszczęsna, żal ci go było? Rzekł myśliwy. Nie chcemy przyjaźnić się z tobą, idź sobie, dokąd chcesz, nie jesteś nam potrzebna. Dziewczynka odeszła, przyciskając różę do serca, żeby się nie rozpłakać, zanuciła. Nie potrafię w zbrojnym starciu pokonać groźnego wroga. Nie dana mi wielka siła, lecz dobrocią wzruszyć mogę. Nie umiem śpiewać, składać wierszy, bo talent to jest losu dar. Lecz nieszczęśliwych chcę pocieszyć, bo serce można skruszyć głaz. Nie wszystkich los obdarzył siłą. Kto nie ma serca, ten jest zły. Nie każdy może być odważny, lecz dobrym każdy może być. Zmęczona dziewczynka usnęła w dziupli starego dębu i nie słyszała, jak zakradł się inny sługa złośliwca. Pająk i omotał ją mocną pajęczyną. Zdawało się, że nie ma już dla niej ratunku. Róża też nie może jej pomóc, a wróg naigrywa się z uwięzionej pastuszki. Wyschniesz w moich sidłach jak mucha,
Zręcznie wziąłem się do dzieła. Oto jak wierny pająk służy swemu panu złośliwcowi. Kocham go z całego serca. Och, jak ja go miłuję. Wtem róża poczerwieniała. Przecież ty, kła, mówisz nieprawdę, powiedziała pastuszka. Wcale nie lubisz złośliwca. Ty się go po prostu boisz. Ciii, przestraszył się pająk. Jak tyś to odgadła? A co ja lubię? Może lubisz robić rękawiczki i skarpetki dla zziębniętych dzieci? Właśnie mnie jest bardzo zimno, poskarżyła się dziewczynka. Wziął się pająk do roboty i poszło mu jak z płatka. Łapki migały jak druty, a miał ich przecież tak dużo. Ani się spostrzegł, gdy skończyła się przędza. Żeby skończyć skarpetkę, musiał rozplątać pajęczynę krępującą pastuszkę. Z oddali dobiegł zwycięski śmiech złośliwca. Pastuszka pośpieszyła na pomoc przyjaciołom. Domyśliła się, że żołnierz i myśliwy wpadli w tarapaty. Złośliwiec wziął ich do niewoli i miał właśnie zakuć w kajdany. Cieszę się, powiedział, że jesteście tacy odważni. Jeśli będziecie mi wiernie służyć, dostaniecie resztki z mojego obiadu. Jaki ten złośliwiec jest wielki i niezwyciężony, powiedziała dziewczynka i spojrzała na różę. Dlaczego się czerwienisz? Czyżbym nie miała racji? Można go pokonać? Róża zbielała. To znaczy, że mogę go zwyciężyć. Ale jak? Czy powinnam rzucić w niego kamieniem? A może jest inny sposób? Zadając róży kolejne pytania, pastuszka dowiedziała się w końcu, co ma czynić, by unieszkodliwić złośliwca. Niedługo wojowaliście, zuchy, szydził złośliwiec. Szkoda, bo już nie mam z kim walczyć. A ze mną? Rozległ się głosik. Złośliwiec omal nie pękł ze śmiechu. Z tobą? Jak będziemy walczyć? Pojedynek na szable czy na pistolety? Będziemy się bawić w ciuciu babkę, jeśli się nie boisz. Złośliwiec oczywiście niczego się nie bał. Co to za zabawa w tę, jakiej tam, ciuciu babkę? Wybrana osoba z zawiązanymi oczami próbuje złapać jednego z uczestników zabawy, którzy klaszcząc w dłonie rozbiegają się we wszystkie strony, wyjaśniła pastuszka. A teraz zawiąż mi oczy. Wielkolud zamyślił się. Nic z tego, powiedział. Przecież nie mogę sam rozbiec się na wszystkie strony. To wypuść więźniów. Niech pobawią się z nami, powiedziała dziewczynka. Klaszcie i uciekajcie. Kiedy kogoś złapię, muszę odgadnąć, kto to jest. Wtedy schwytany będzie gonił pozostałych. O, mam cię wreszcie. Teraz muszę poznać, kto to. To jest ktoś dobry, miły, tylko bardzo nieszczęśliwy. Ktoś, z kim nikt nigdy się nie bawił. Złośliwiec tak bardzo rozczulił się nad sobą, tak bardzo zrobiło mu się żal samego siebie, że omal się nie rozpłakał. Coś ty zrobiła, naprawdę żal ci mnie? Już nie mam ochoty na żadne złośliwości i podstępy. Zwyciężyłaś, poddaję się. Niech ludzie mieszkają sobie w moim królestwie. Nikogo palcem nie tnę, tylko pozwól mi czasami pobawić się z wami. Wkrótce w mrocznym królestwie złośliwca pojawili się ludzie. Rozśpiewały się ptaki i zakwitły kwiaty, a pastuszka w najpiękniejszym ogrodzie posadziła swoją wierną przyjaciółkę, białą różę, która umiała się czerwienić.